Ta jammer pa bisa ku un mama òf un tata ta kuida su yu durante añanan largu, anto ora e mama òf e tata bira grandi, nan ta djis tir'é un banda. Anto nan no ke kuid'é, e ta pasa trabou, tin hopi problema na e pais aki pa lokual ta trata nos hende grandi. Anto tin biaha nos ku ta yòn, mi no ta bisa ami, ami no ta yòn, pero esnan yòn ta lubidá ku un dia nan tambe ta bira grandi i nan tambe kia un bon trato. Dus trata bo grandi i tur e grandinan ku bo por trata bon pa mañan bo haya mesun trato ku bo duna nan. Esei ta importante. I pa gobièrnu hasi lokual nos ta pidi ta uno e mester baha gastu man. E mester baha gastu di e gobernashon. Un ko ku semper tabata molostia mi, por ehèmpel, pakiko un minister mester kore den un outo di shen sinkuenta mil? Un outo di ménos ku esei, por ehèmpel di sinkuenta mil por i bin mesun bon kaminda don? Korekto. Anto si bo wak na e paisnan otro na Europa, bo no ta haya nan ta kore den un outo asina karo. Anto pakiko un minister mester tin tanto konsehero? Na Kòrsou nos tin mitá di lokual tin na Aruba na na departamento, na hendenan ku ta traha den gobièrnu. Anto. E mas grandi ku nos. Aha. Anto eigenlijk tur tur negoshi ta purba gana plaka dor di hisa efisiensia. Pero aki no, anto akinan esei ta e problema ku nos tin. Ta p'esei mi ta pidi e botadónan pa bo ta konsiente i eksigí for di e próksimo gobernantenan pa kumpli lokual nan a primintí den nan programa di gobernashon. Pasobra nos no por bolbe haya kada be e mesun kos di semper. Mi ta spera ku esei tuma lugá. Awor mi ta tin un entrevista ku kuatro señorita di EPI. Tur tabata di diesocho, diesnuebe, binti aña. Kuatro. Tres di diesocho, un di diesnuebe aña. Futuro di mañan. Mi bisa nan, bosonan ta konsiente di loke a pasa na Aruba i kiko ta pasando, pasobra mañan ta bosonan ta bai heredá tur loke a bai malu na Aruba. Anto boso mester bira mas eksigente. Nan tambe ta vota mañan. Dus mi ta spera ku nan a hiba mi mensahe i mi a bisa nan tambe, kòrda spar pa futuro.